Carol number 202. Carol number 360. Church alungli kathi kasā leihaoda aja Sunday school maleimara. Kha ngazin khokharum khangachā atamli leipapamra. June kachāngwui fasting hi rākhara Saturday, 14 June 2025 thang khangachā atamli sāpapamra. Chieina rāzangmiserpai katongkhali khangahotki. Ishi Phungyaowui Vacation Bible School, VBS hi sāhaokida nganailāk haokida yarui ashangvali latluida hiwui vang seihā sāmikhavai kala naongarābingli chihorāmiserpai saklāk eina khangkaona. Ningshilāka. Ringkhalui thor quarantine li rāzangkahai nathum saikorali Proho Jishu Khristawui mingli salām sāluishitlei. Ajawui quorum hi thang thang zattākhavai sāra. Rimeikapta Thanmei E Ranyothingna maninglei. Kala arui aja thor ithumwui alungli paokaphā khuirāmida khida leida khaleiya Miss Oyorin Lumthao, Children Director VBC na khuirāmira. Kala hithāda mathang mathang zattāpai kahai vang ithumna haokaphok laa hi serial number 419 hi sāra. Kala chiwui thili chingthishida haokaphok seihā hi Wonnam Kapingna rāsāmira. Kala chithālaga Pastor na awui atam hi rākhuimira. Chieina mi saikorana 419 hi samphanghaiakha khayākshi eina maningda choir pāshina thanmira. saikorana khayākshina pamsangsa. Khorumshim zangda seihā sāsa. Kazingramli khaleiya Avā, arui ringkhaluiya ngathor Varivara nana ithumwui mirinli akhashi kasangmiluishit kajiwui vang nali ningkashi kala masotla milei kho Varivara. Arui ngathor Varivara ithumwui wuklungli nana nawui Manglā Kathara china sāmathāmilu kala Varivara, khokharum hili khiwui vang rākazip kaji khala kaji theishingkhuilaga hankhaunga wunga atam sāngasakmilu Varivara. Ithumwui khokharum hi zatvā mamānhaoki Varivara. Ngarān ngeisā, khangarān ngeisā saikora Varivara, nana mapung phāmilu, nana zangmilu kala sokhamiya wunga atam sāngasakmilu da saikora hi ithum ningtangmiya Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Ithumli lumashanmida, leishimida, hithāda khamathā khorumkhavai atam khamiya Vare awui mingli. Hallelujah. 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 Ithum seihā sākhavai khaleida lei, chiwui atam khuikhavai sāsa. Ishi ushers bing, ishi naoshinaobing chi shokhaira, athum seihā sāsila athum shokhaira. Okay, athum shokrangai, ithum katei akha khani sāsākhavai sāsa. Achonrang kala aya ithumwui church member wui alungli shimli hankhaunga yaonao khani zangkahaina. Aya akha ithum chiphaira, aja akha chiphaluipai leida lei, khanangda khalei, sivada khalei shimkhur chiwui vang ithum seihā sākhavai sāra. Aya chiphaluikahaiya ithumna khayāshi phungki kaji, O Surrender, a hi church wui saklāk kahai atamli administrative official la akha sāmida, church wui ot manga saklāk kahai atamli lungshing eina ningmilaga church wui ot manga kachungkha khāngkhui khamiya khararnao akhana. Kala ana sākahai kachungkha ngachaili chi akhana, kala kakhaneli ithum church li kasang ngarumda ithum saikorana shongza hi ichamtam eina zatpai khavai da church wui riyan kasem atamli ali Varena mida khaleiya phaningsang kathei, machuksang kathei, kala theivā kashap chi khuishoklaga Varewui vang phalāk eina ot manga chungkha sāmilaga, ramli sāda hanunghaina. Ithumla, ithumwui atamli Varena sāngasakngai chi sālaga thotchan leilāk kahaiya, kala ithumna theisālala khon ngashonna khamathā thotchan haimiuda phaningung kapai Varena yarhaida khalei chi ringshokshap khavai hotnāsa, kala shimkhur chiwui vang ithum seihā sāmikhavai sāsa. Aja chithukida khalei hi aja yaonei, a hi apreivala ishiwui deacon sāda lei, anaongalāvala Sunday school ojāla sāda church li Vareli ngailāk eina, kala church li ngailāk eina zatda khaleiya shimkhurna. Ithum shimkhur khani chiwui vang seihā sākhavai sāsa, seihā sāsa. Varivara, kharebing china zatthuiya sālala, nawui mayākhami atamli nana sāngasakngaiya ot sāhaowa da mathālāk kahaiya thotchan haimikahai, pāngkhān khānmikahai, pheichon chonmikahai, kaphā khuiya, kala ngarar khangiya rai ngarar kahai chithāda, ithum avāvalila khipāna khi sāshapra da ngarānmikahaiya rai chi ngarar kashapa pangshap ithumlila kasangmilu. Ringphālāk eina ot manga ngachanda mayālong ashim hanunghaira da khuiya, chithālākranu. Ana haiphungda thuikahaiya athumbingnala, leikashiya china thuiya sālala, khamathā pheichon chonmikahai, pāngkhān khānmikahai, sāchitheikahaiya otsak chi kachunda, athumnala ringchitheikahai chi tamkhuida, ringshok kashapa mi avāva ngasāranu. Chara Proho nana bitmilu. Nali yangkakā china maram sāda kachihān kathar samphangranu, shitkasang, mataisang, ngarumsangda yuikakhui lang sāmilu kaji hi Avā namingli seihā kasāna. Achihaolila Varivarā nana ngarānmida athuihaira. Aja chithukida khaleiya angarān ange kajiva sākhuikahai chiwui vang ningshiya. Masārangda khalei chila nana zangmida angarān angela sākhuiga. Sāshokki kaji, kajivalila Proho nana zangmilu, naming tekmateiranu. Nana mayākhami alungli, deacon akha sāda otram zatda khalei preiva, Sunday school ojā akha sāda khalei naongarāva, hikathā atam hili shitkasang suitākahai maningla, kha nali nganailāk ngavaplāk eina zatkasā eina maram sāda, kashokshok saikora nana phākhavai leiya kaji chili mayāda, khikhala chila theikhuida suitākahai maningla, nali nganai ngavapda, pingmei pangmeida nganingkakā atam lang sāngasakmilu kaji Proho Jishu naming singda seihā kasāna. Nawui tuina hānga. Ringkaphāli ringphā ngarumlu. Kakhanangli khanang ngarumlu. Kha sāmanva kakhanangli khangarum china chungmeiya. Khikhala sā chila mi saikorawui atazan chi china da hānga. Shimkhurwui vang seihā sāda pomikahaili langmeida, ithumwui ngalang ngasang kathā akha ngasāda, leikashi pongkashok akha ngasāda, seihā sāmikahaili langmeida, nganingrumkahai hithāda program chilila sharuk khuikapai leida leiakha, Varivarā nawui khon nganāda, nawui kahāng shāda, ithum chili ya chishapkhavai ithumli lumashanmilu. Saikora hiwui vang, akhana khanangda leilaga, sifuda leilaga, malung ringda leilaga, ithumli sākashap alung chili nali yangkāda, pomi khangasaka Jishu mingli seihā kasāna. Amen. To, zangmamānhaolu, ishi seihā sāpai sāsa. Zangmamānlu, zangmamānlu. Ishi seihā sāpai sāsa. Ava avāli ngasoda yarumli pamlumda khaleibingnala seihā kasāli kangrumhaiakha, seihā kasāli kāmihai sālu. Ayi ngarāli sopamda khaleibingnala seihā kasāli kangrumhaiakha kāmilu. Ava avāli, ayi ngarāli, awung ngarāli ngasoda seihā kāda khaleibing nathumnala seihā kasāli kāzanghaiakha kāmilu, ithum seihā sāngarumpai sāra. To, ara, kashi kala, ning bai ka khamashok ma ya. Bible akha pāra, seihā sāra, da seihā sāzanghailaga, ashi mazangranglaga, ashina laa akha sāhailaga, ashi zangli kahāng khalei, chieina seihā sākhuilaga, ashili phonda, ashiwui sāngaila laa chi sāngasakpai sāsa. Bible akha pāra. Kashi kala akhon shokra yo, ana tungli akhon shokra tamli ko. Kashi akhon shokra ya. Daniel chapter 12 wui verse 3 chi pāra. Thangkhamabing chiya sirāramwui kahor thāda, khamashung khangarongli thānzang khamibing chi mashimānda sirā thāda horshon horthaira. Aja hithāda Vareli phākazat atam hitharan, thangkhama chi, khamashung chi, theishingkhui haowada, mashimānda sirāwui thāda porshon, porthairanu kaji hi hāngkhangaina. Ithum akhon chokta seihā sāmiusa, laga ina mikyangsang vai sāga. Ithum saikora akhon chokta seihā sāsa. Varivara ningshiya, naoshinao kayākha nawui mangāli china nganā khami chiwui vang, thangkhameiya mi akha ngasāranu, khamashung khangarong chi khikhala da theikakhui mi akha ngasāranu, kala zimik kachāng sirāwui kahor thāda, Varivara porshon porthairanu kaji hi Proho Jishu chili yangkāda chili chānjāna, katomida, shinonrāmida khaleiya ava avābing, yangsangmida khaleibing, miyur pamda khaleibing, athumwui vang na ningshiya. Chikathā phap kathā arui khalei chithāda, khanaowa eina tangda leichinglu, nawui vang sāga, nawui rāshung. Ishutmida khaleibingli kazing khavai apong shokmilu, nawui phap kathā mataisangmilu, ningsangmilu. Nana ringsangngai ringranu, nana ringsangngai ringranu. Nana sālu, chi sāranu, nana vālu, vāranu. Makhanangranu, makazāranu, kasiparanu, malung maringranu. Ithumwui thāda aja kachungkhana kashai kashakli, phungpai atam hili, kashai kashakli, phungkasanglu, Proho nali yangkāda, Avā nali yangkāda, nali chānjāda, nali kapoda, nali khanao. Rumshanmilu. Khanganuiya naongarā ithumli hiyākha khami chiwui vang, Varivara nali ningshiya. Khanganuiya naongarā hiyākha khami hiwui alungli, akachanga thangkhamei, akachanga khamashunga chi nawui leiya da phārāda khalei athumwui mirinwui vang ringphāya, ningshiya. Akachanga chi theikhuilākranu, akachanga chi singkhuilākranu, kala chi ringkashok chieina sirāwui kahor thāda horchamri kahaiya mirin avava kharing sāranu. Phomi kahai Proho nana khuisangmilu, pokhui kahai nana ungshungmilu, naming tekmateimiranu. Athumna laa sākida khalei atam hitharanla, pangshap nana sangmilu, sākashap nana ngarumsangmilu, kala sākahaiya laa chi athumwui mirinli ringshok ngasakmilu, kala Varivara ithumnala athumwui laa chi nganāda ithumwui mirinla shānkhui ngasakmilu. Saikora hiwui vang ithumli khamathā atam khamiya Proho Jishu mingli seihā kasāna. Amen. One, two, three. VBS hi 19 li haophoklaga 22 li kupkida khaleina. Lanai kashungda sālaga apam apam tharāli sākida leida khalei kasāna. Ithumna VBS sākida khalei hili ithumwui sharuk khuikapai apong hi leikhala jiakha lungli, ithum saikora sharuk khuida mapung kaphā program akha ngasākhavai hotnaripsa kaji hi hāngkhangaina. Ithumna mapung phākhavai kaji atam tharan seihā sākhami, ithumwui atam khami, kala ithumli Varivarana mida khaleiya lan khami hi khamataiyana. Landa kahāng eina lupā mangli kahāng maningla, ithumwuili leida khaleiya maithing lapai, hanshirai lapai, ithumna kashok kapai khi leikhala. Tangtangli sām yaomida khaleibingli hānglu jiakha, nathumna sām yaolaga, kateokha samkaphang leida leiakha VBS wui vang mini jiva, VBS wui vangla chi kannalāk kahai khangasāra kaji hi hāngngai kasāna. Ithum church na tang akhana shokran kapak hi papayai eina, katonga mashokrar mikhararwui kasakla leokida, tangli khamayon atam tharanna, tangna maninglumakha, makhāngkhuiakha kasak leokida, tangtangnala kachangkhat tangwui sāda khalei program chi mapung kaphā sākhavai kaji phaninglaga ithum hotnaripsa kaji hi saklāk eina hāngkasang kasāna. Varivarana somida nao samphangda shimkhur kachikathāna ningshi khuirāda lei, khuirāda khalei Varivarana khuisang khami ngasāranu. Kala nao samkaphang atam chili, nao chili khanang haoda, kazaoda, Varivarana raikhami pānkhami chiwui ningshila mida lei, kala makazāluikhavai seihā kasāmilu jihaokida shimkhur chiwui vang ithum seihā sāra. Chi shimkhur akhana. Shimkhur kakhanepana naona kazāhaoda, katamshili hapkhanoda, zingkum akha khani hi hithāda railaga, kazāt hi khilākkhala jila matheila, phāshang phātā sālaga, ajakum rāshungda nao chiwui katamshili hapkhano khalei alungli, matam mashipaila leikasā chili, Varivarawui matakhak kahaiya, gift of healing khaleiya akhana pāngparda sheba sāmida, nao chi raikhan samphanghaowa kajiwui vang hanphutli khuirāda lei. Varivarawui lumashan khami alung chili, nao chiwui phasā chili hapkakhano maleila, tacham taramda khuivāpai khavai seihā kasāmilu kaji shimkhur kakahaona, ithum seihā sāmisa. Kala nao chiwui kakhanang kakazā chi raikhami pānkhami eina ngasoda, Varivarana shimkhurli ngakheikhang kahaiya ot mangā sāngasakngaiya leida lei. Shimkhur thukda seihā sālu jihaokida, shimkhur chili Varivarana yarkahai chi khikhala kaji hi manglāwui mik eina shimkhurna theikhuishap khavai seihā kasāmilu jihaokida, arui ngathor ithum seihā sāmikhavai sāsa. Kala aja hi ithumwui Alice wui seihā kasā zimikshona, Alice Higher Secondary School wui vang ithum seihā kasā zimikshona, ithum seihā sāngpai sāsa, seihā sāsa. Nao nana mihailaga, shimkhur chili Varivarana somiroluida nao miluishita. Ringkaphā eina samphang ngasaka. Varivara, shimkhurna ningshi khuirāda khalei nana khuimilu. Samphangkhuikahai nao chi ringkaphā khamathān namangna kashungmishapa, kakashungmilu. Samkaphang atam chili kakhanang kakazā khangavā ramli rākar kasang sāhaoda, kakhanang kakazā chili Proho nana khāngkhuimihaowa da shimkhur nali ningshida lei. Raikhami china sālāk haokida Proho nali khuikharā masot na khuiphalungla, khuimiphalunglu, nana makhuimiakha khi sāpairikhala Varivara, katei maleiluimana. Angangnao chili Varivara nana luikhuimilu. Nawui tharkhamatheng pangshap china khaluimit mihaida, okathuiwui sākazat, yuishat yangshat, masi makathar, hila chila kaji kathei, khikhala kajila makathei, rāshok kapai saikora eina yangmi, mayonmi, ngākmihaowa da, nao chi reisang, rarsang, haksangda mapung phāda, mi akha sāranu, nana yarkahai chi singkhuiranu, lumashanmilu. Avali, avāli, Ringrumda khaleibingli nao chi akachang akha ngasākhavai, sā chithei kashap, sāmi kashap, pangshapla Proho, aja rāshungda nana mihai chithāda, mangalatmihaialu, mavātmihaialu, makahormihaialu, ungshunglākranu, na china lāka, katei maleimimana. Okathuili, kazāt hekha kharei alungli, naoli rākazāda, khi rākazāhaikhala da makathei atam tharan, phāshang phātālaga malung ringlāk eina kasā, ajakum otramlila hakhunoida sifu kasā, Varivara nawui mayākhami rāshungda, nawui raoli shichinlaga, nana pangshap chishinkahai alung chili mit mathāmihaowada, raimihaoga, vānmihaoga, sāmihaoga, jiakha sakkhanā makhalei alungli, nana raimihaowada, vānmihaowada, ningshishihaiya. Shimkhurnala ningkashi khuikharā, Proho nana khuimida sāvaimilu. Nawui ngākmi kashapa pangshap chi shimkhurwui eina mathuilāk hairanu, nao chili chikathā kashi chi malatlāluiranu, Proho na ngākmilāklu. Ma Proho shimkhur chili mahorhaila, nawui pikhangai makhangavā alungli, sikhangut makhangavā alungli, mik makhakhep alungli, na shimkhur chili yangmichingra, mayonmichingra, nganingmichingra, chi shitsang chaowa. Nawui shong eina na mashoimara kaji mayā chaowa. Shimkhur chinala Varivara, nana nawui sāran kasā chithāda, makashoi chithāda, shimkhurnala shimkhurwui sāran chi sāshapkhavai, Proho nana pangshap sangmilu. Nawui tuina hāngkahai thāda, nawui mai makafukhamhaila, nili yangtitlu, nana mai makafukhamhaila, ili yangtithaowada, nala i thākhangai, i thāra da hāngkahai chithāda, shimkhurla mai makafukhamhaila, nawui eina mai mangareithuihaila, nali yanghaowada, shimkhur mangāshong paoranu, chikathā kakazā, kakhanang, sikafu china makhuinamluiranu, kaji chi, Proho nali yangkakāna, nani tekmateimiranu. Aja LS Higher Secondary School wui seihā kasā zimiksho khuirākhami chiwui vang Varivara ningshilāka. Ithumli kahor makhuirāmi sāni kajiva, ithumli hikathā khamathā otram makhuirāmi sāni kajiva, ithum hili hithāda maleisāmara kaji hi mayā chaowa. Sāmikahaiya chiwui vang ningshiya. Nawui kahāng nganāda nganingkahai vāthei chitheida ringphāya, ithumla chithāka. Aja leida khaleiya, LS li leida khaleiya, administration singda khaleiya, office singda khaleiya, chishutme sāda khaleiya, katamnao sāda khaleiya, sponsor sāda khaleiya, kala yangsangmida khaleiya, kachivawui mirin akashida ringluida, latluida, Varivara nali kachigatna. Nana khuimida sāmathāmilu, khuimida sāvaimilu. Hiran ngarān sakhai hithāda, mataisangluishitranu, ngarumsangluishitranu, suisangluishitranu. Aja okathuina hiran katāhai atamli, ithumla otram ringli khangachei khuikharā darkar kasā kachiva, Proho nana shāmida, nana ungshungmida, kaphā khamathā kayākha leida khalei chithāda, kaphā khamathā kakahao kayākha chili ungshungmida, mangāshong shanon vāmiluishit khavai, seihā sākhavai atam khuirākhamiya Avā nali kakāna, rumshanmilu. VBS atam mangāli khuirāmihai chiwui vang ningshihaira. Tammibingna tammikhavai ngarānda leilaga, Varivara rātamkida khaleiya katamnao china khi darkar sālākkhala kaji chi, Proho nana kasā kachitheimida, ngararik eina ngarānkhuiranu, pangshap sangmilu. Rāzangkida khaleiya naongarā, khipākhalikha makhanangranu, masifuranu, kakazā marāshungranu. Ava avāna, yangsangmibingna, katommibingna, akachanga chili mapung phālāk eina katommi kashapa pangshapla Proho nana kasangmilu. Darkar sāda khalei khikhala Varivara nana thei, Apam khangarānlila, kashai kashakwui kaphaning khamachuklila, lan darkar kasāla, Varivara, darkar kasā chiva nana ungshungmida, mangakhang ngasakmilu, mavāt ngasakmilu, lumashanmilu, naming tekmateimeiranu. Varivara nawui sāshap pangshap ngahāhāng eina thida, kazing malāk eina rohaoda tara phungngasā, ajava nana horchamri khuirāmihaira. Hi nawui sākashapna. Nana kharei khareivā sāda khalei hili, ithumli ya chishap khavai pangshaplāk Proho nana kasangmilu. Nana roda khami kazing chiwui alungli, saosang kahaiya, shomsang kahaiya, lui kekha chiwui vang nali ningshiya. Sāsang ngasak kahai chiwui vang ningshi maningsoda, kapong khayang eina kazitkhui kapaila sāmilu kaji hi Avā nali yangkakāna. Masaosangla leida khaleiya, mashomsangla leida khaleiya lui chila, Varivara mamanaoranu, manothā ngasakmihaialu. Kha nana atam chālāk eina saikora kazing alungli sāsang kahai athumli phaning khami chithāda, masāsangrangda khalei athumlila lumashanmida, saikorawui ot ungshung vākashung sāngasakmilu kaji hi atamwui alungli ayuk ayat uklāk eina saikora singkhamiya, sāshap pangshapna pemting kahaiya, khuiya wungnao, Proho Jishu mingli seihā kasāna. Amen. Aja ngathorwui kathara tui pāmi hi Lungmi Singkhaina pāmira. Ana Lungmi Singkhaina wui atam hi rākhuimira. Matuimeina phichin sākhavai Bible verse pāngsa. Amos 8, 8 tharāda haophoklaga thāda mati. Proho Varena hānga, yanglu, zingsho chi rārāli, lam hili ina kumshat chihorāki kaji, sātui kumshat, tarawuila maningmana. Kha Prohowui tui chi nākhavaiwui pong eina, athumna samudra akhawui eina samudra akhali, kala athum shong eina zingsho vāpaida yaozatra. Prohowui tui chi phākhui khavai athumna thāshang thātāra, kha athumna chi masamphangmara. Chithang hon lāshiyoyo kala yāshoshovu rikachangwui vang vānra, Samariawui ashimānli ningzaida shākhi sāda, O Dan, nawui Varena theiya, kala Beershebawui mirin thāda ringbing da hāngra, athumna pitāra, mangakarthuimara. Kakhane Bible verse na Matthew kapiksang 4, tuichā 4. Kha Jishuna ngahānkai, hithāda kapihaida lei, mina khamuimang eina maringpaimana, kha Varewui khamor eina kashok tui kachiva china ringki kachina. Hi Varewui kathara tuina. Matuimeina awui pam khuipai khavai vang ithum hanphut laa hi, KL number 102 hi sāra, 102. Kala ajawui matuimi pao kaphā khuirāmi kaji hi Miss Oyorin Nunthao, Children Director PPC hina khuirāmira. Chieina mi saikorana 102 hi samphanghaiakha khayākashina ningkha sāngasaksa. Yaruina pamyasa. Ringkhalui Jishu Khristawui mingli saikorali hallelujah. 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 Mang kasai mada malaising kha pastor na remind sāchine. Sunday kaji thā ali sāni cha. Oyo je namphu eina hallelujah sāngasakra chino. Children li yongshong yongda da mo wish masāva kathā tandi eina second khani thumana likhui likhui ji. Hithāda kaphā atam pastor na awui pam chikā khami chivang ningshi. Varivarawui tui teomeikha mayarlaga ithum zatda khalei shitkasang shongza hili, shitkasang pheikar akhamangla kakhuingarumngai. Ungshung vāshungda mathālāk eina mamizārarlala Varivarawui manglā china mizāmiranu kaji hāngngai. Tuipam pākahai chi, ithumna nganākhuihaira, kala ithumna teomeikha machukngarumkhavai sāsa, seihā sāsa. Leikashiya kharinga kasā Akhava Varivara nana ithumli phasā khavaiya sāda okathuili chihorāya. Nawui otram ngathakhavai, nawui ningkachāng chi sākhavai ithumli chihorāya. Ithum phasāwui ningai ningphun eina mikumo ithum kala Tangkhul Vareshi ithum kharingwui vang, phasāwui ningai ningphunna rihaokida nawui ningkachāng chi khikhala kaji hi matheila, okathuili khiwui vang kharākhala kajila matheila, mina ringa jiakha kharinga Vareshi kachungkha leihaira. Ithum arui ngathor atam hili, nawui kathara shim hili, nawui tui mayarlaga, Varivara nana khi hāngkhala, nana ithumli khi theikhui ngasakngaikhala, nana ithumli kathāda ringngasakngaikhala, shitkasang pheikar akhamanglala, nali nganaimeikhavaila, nawui huikhami, nawui leikashi chila phāmeida theikhuikhavaila, ithum Varivara nganākhuikhavai, nawui manglā china tamkhami chili ithum shākhuida nganākhui tamkhuikhavai rākahaina. Nawui lumashan khamiwui mangāli ithum rāhaokida, Jishu Khristawui mangā chieina, nana matuikhami, nana zangkhami ngasāmilu kaji Jishu Khristawui mingli seihā kasāna. Amen. Ithum hithāda leiyalāk eina, ringphālāk eina kazip ngarumda khalei hili, kumshatda atang pākahai chili zangpapamhaira. Kumshatwui maramli, kumshatwui thāda rārāda leida hāngli chiva nganākaphā tui maningmana. Kala nganākhangai tuila maningmana. Ithumna tuipam hili kapā chitharan, kumshatwui maramli kapā samphanga. Kachikathā kumshat khala jiakha Varivarawui tui nganākhavaiwui kumshat. Kachikathā kumshatla ngavāla kaji hi ila thāda ikhalattala ngahānkachang-o. Ithumna ringda khalei Vareshi hi atang Matthew 4 wui 4 li hāngkahai thāda, khamuimang eina maringmana, kha Varivarawui tui eina ngasoda ithum ringa da hānga. Kha Varivarawui tui chieina ithum kathāda ringlākkhala chang kaji hi machuklaga thāda kachungkhawui vangva thāda relate masākapaila leipapamra, chungmeida Vareshi masārangda khalei Jishu hi khipākhala kaji makathei tuiwui vangva relate masākapaiya tuilāka. Kha ithumli Varivarawui kharinga tui hina guide sāda kahor sāda, Ithumna ringda khalei shongza hili kathāda ringrānkhala kaji ithum phāmeikap kaji miyur ngasāhaokida Varivarāwui tui eina ngasoda ringda khalei ngasāhaokida arui ngathor hila teomeikha machukngarumngai chi kasāna. Ithumwui Tangkhulwui luiramli church kachungkha lei. Association ngatei ngatei sālala ishi church chungmeiya, ishi membership chungmeiya da competition kasāwui maong thādala zatda khalei shongzana. Ishi town wui alungchang hilila, Ukhrul town wui alungchang hilila church kachungkha leida khaleina. Ram kateiwui eina rāpamda khalei mibingwui vangla fellowship churches leiserda khaleina. Sunday hiva atam ngazeemeikap kaji zimikshona. Ithumwui ringda khalei shongza hili Sunday hiwui ngalang kazāli ithum church li ot kasābingwui vangva thāda ngayāli vāngasāmkakhui chili atam ngasāmkakhui atam mang samphangna. Kala Vareshinao ithum thāda Sunday hili ngalang zālāk eina thāda sāda khalei khiwui vang lakhana chang kaji machuklagala thāda question kachungkhala sānganao papamei. Ithumna hithāda ringda khalei kachichāwui family wui shongza chi ringsa jiakha meimung kashung mavākashung kachungkha leingaroka. Tangwui shongla mavākapai kasānbingna runo, kala yangsangmibingna runo, ungkhuida khalei, tamsuida khalei, hāngda khalei chili mungshung mavākashung kachungkha leipapam. Kha ithum shimkhur avava chakvāsa kaji tharan, ngathor shongza khavai kashak kazā, ngazin shongza khavai kashak kazā masamphangmana kaji family maleisāmara kaji hi shitsanga. Ithumwui context eina hāngsa jiakha, ithum kachāng hili kayākha zāvārakhala kaji avangarāna kitchen wui manage sāhaokida sām hi akha zāvāra, han kahi zāra kaji hi kachāng chāngli zingkumli manage sāvālaga khavāt maleila ringda khaleiya ithum Vareshi Tangkhul ithumna. Ithumwui kashak kazā hili ngaheolaga han kashai kashakli yangsa jiakha Ukhrul town hili sāshim leida khalei hi kapai maningmana. Viewland, ithum thāda Viewland eina Phoi tang alung leida khalei. Athumna thangthangli sāthatda khalei hi kapai maningmana. Rāloda khalei mila kapai maningmana. Athumna sāthatlaga yorda khalei chi athum ngalāngda chila kup kachina. Zimiksho, important zimiksho kharā atam, Father's Day, Mother's Day, or other occasion kharā atamliva zimiksho chi mayingranglaga sā chi kuprot kahaina. Kala alung akhare akhare shengaihaokida chiva ngathor tak mi marāranglakha sā chi thāda katatlaga alung mazangrangakha mayorphokranglaga mavākha masamkaphang atamli ringda khalei. Ithum chithāda kasāwui kashak kazā mavātlākla kharinga Vareshi ithumna. Ithumna hili khayang chitharan, Amos wui lairikli khayang chitharan, Amos marānna Judahwui eina ngasāsālala Israelwui apam chili Varivarāwui command, Varivarāwui calling, Varivarāna kasokhai athishurda Varivarāwui otram khangatha marān akha sāda otram khangatha khararchan samphanga. Ithumna Amosna awui ministry, awui otpam kasā atam chili khayang chitharan, athum yarui rinlila, manglā rin, thāda dharma rinlila, kala athum khikha political shongla, kashunglāk eina, khikha, thāda, ngashan khavā chitharan, kakai khikha makhalei, kashunglāk eina kharinga mirin chili kharing atamna. Lan chilala nganantap eina samkaphang atamna. Kala ringnai khabing chilila, ishi hunphun eina hunphun thāda rai sāngarok, khikhi khi sāngarok atamla maningmana. Chingri eina kapam atamna. Chi atam chili Amosli, Amos marānli, Israel luiram chili kum shāda rāda lei kho kaji hi vao malanmi khavai kakasona o. Kala Amos hi khipākhala jiakha ichamcham lairikla makatamnao. Education or khi khila masamkaphang, ichamcham eina lui khavānao, yao kahomnaona. Yaokahomnao, that means awui kashan kachonla nganamshut haina. Awui kharing kharakla yaruishangli toilāk eina makazanga Amos na. Kha Varivarana ali calling leihaokida ana Varivarawui kakaso chili ana ungkei machila A da mayālaga ana Varivarawui otram ngathada hithāda Varivarawui chānpao chi vao malanmilaga kahāng khararchan samkaphangna. Ithumna Amoswui lairikli khayang chitharan, Varivarana kazingkha thāda milaga awui Israelwui luinganai pamda khaleiya mibing, Varivarawui mi makhaning mibing chili, athumli nathumna ringda khalei shongza hi Varivara makhamayā chi kahāngla samphanga. Kala ithumna Amoswui lairikli khayang chitharan, Varivarana hāngda khalei hi nganālu, nganāphungra kaji hi emphasize kasāla samphanga. Kala ithumna morei Israelnaobingna ringda khalei hi, morei nathumna ringda khalei, morei sāda khalei hi, hi kaji makhamayā hila specific sālāk eina hāngchitheila samphang papam. Kala hithāda siphan or kumshat rāda khalei atamli nathum khi sārākhala kajila samphang papam. Kala nathumna otsak morei commit sākahai, nathumna morei sākahai vang eina chithāra ko, chithāra ko kaji kahāngla samphanga. Ngatei ngateida ithumna samphanga kala kha, ithumna arui ngathor atamli Amos chapter 8 wui verse 11 chili kapā chitharan, ina da luishida pāmi yaoke. Proho Varena hānga, yanglu, zimiksho chi rārāli, lam hili ina kumshat chihorāki kaji, zatwui kumshat dardarawuila maningmana, kha Prohowui tui chi nganākhavaiwui pong ina. Da hiwui tuipam hi eina ithumwui Vareshi sāda khaleili kathāda relate sāura. Awui Amoswui atam eina ithumwui atamli ngayaolaga kathāda relate sāura. Ithumna kachungkha machukpai, phaningpai. Ithum Vareshi kachunglāk eina association wui akhawui gathering leisālala, church akhawui worship hithāda Sunday or other occasion worship hithāda program leisālala, kachunglāk eina sāngarok sāra. Ithumna YouTube eina khayang chitharan, association akhawui, church akhawui sermon la, arui ithumna hithāda pamsālala, after this, ithumna YouTube kathāli khangatei video khayang chitharan, khi mamei hāngkhala kajila ithumna nganākhuiser papamma. Hāngda khalei chi Varivarawui tui hāngser papamma. Kachunglāk eina tamchitheiser papamma. Varivarawui gift athishurda tamchitheili gift leihaokida kachunglāk eina tamchitheiser papamma. Kathā sākhalala ithumwui Vareshi sāda khalei, ithumna Vareshi sāda khalei shongza hili, hiwui eina kathāda ithumwuili kumshatwui lungli, kathāda Varivarawui tui nganākhavai kumshatwui lungli, ithumna hithāda machukngarumsi kaji hi thāda phaningngarumngai. Mayarngarumngai chi sāna Varivarawui tui hi eina. Ithumwuili churches kachungkha leiya, Sunday kachida hithāda Varivarali khorumra da Jishuwui mangā chieina hithāda kachipsera, kachichāwui church vākāngai chili vāya, member athishurda kachichāwui membership leikahaiya church li vākā papamma. Arui hili machukkhangai va. Da hithāda church rākālaga, hithāda church fellowship kachungkha leida leilaga, Varivarawui tui nganāchinglaga, na ina ringda khalei hi kathālākkhala chang kaji hila, phonda machukngarumngai chi kasāna wo. Achon zangchang, thāda tui hi yaruiva shāpenra. Speaker akhana hānglala, akhana matuilala, hāngshon haokida. Shirui Lilywui fest sākahaiwui chiwui einala teomeikha example khuihaorali. Arui shokda khalei ithumna theikahai ngapangkahai sāhaokida. Vareshi sākachangchanglaga ithum Varivarana sopyolāk eina ishi Tangkhulli sokmikahaiya Varivarawui sokhami awon chili ithumna chithāda state festival sālaga mayonlaga, Vareshi akha sāda ithum kathāda mayonhaira khala chang kaji hi machukngarumngai kaji kasāna wo. Chiwui alung chili, nawui shimkhur, iwui shimkhur, nawui naongarā kala ithumwui shimli leida khalei naongarābing hi Shirui Lily Festival khamayon hi kathāda ngarumda mayon kachang haira khala chang kajila machukngarumngai kaji kasāna wo. Amoswui atam hili lanla mavātmana. Kala awui atam chili leikhalon hi panglāk eina sāya da hānga. Leikhalonbing china athumwui leiyor chi leilon khuilaga athumwui profit income samphangda khalei chi kachung kachung samphanga da hānga. Samphangranli henmeikharda samphanglaga leikhalonli chithāda zangda khalei mibing group chi athumwui kashāngla shāngzanghaokida society wui ringlila khayākalāk kahaiya group akha sāda shoka da hānga. Athumwui leiyor chi tongna haokida athumwui pangshap kachungkha mataisanga da hānga. Ithumwui alung society, Tangkhulwui society alung hilila mipā chi kachāma family eina rāsālala awui ringda khalei lungli lan kachungkha multiply sālaga shimlui kachungkha matuisanglaga mataisangda mayāsanghaiakha mipā chi status chungsuikhamili haitopam kajina. Chieina ithumwui society wui eina yangsa jiakha, teokha thāda chiyākha khangateila maleimana kaji iwui theikakhui samphanga. Mipā chi lan samphanghaiakha awuili kala thāda awui ming phāhaiakha mipā chi kachāma family eina rāsālala awui status chi chuimeida kahailaga a hi kachuiya mi chili, chi category chili count sāsangkahaina wo. Kala athumwui society wui, Amoswui atamwui society wui athumwui hili Amosna athumwui ringda khalei, athumna leiyor sāda khalei hili makhamayā kahāngna wo. Nathumna matuisangda khalei, nathumna income samphangda khalei, nathumwui lan samphangda khalei hi mamashungmana kaji hi kahāngna wo. Athumna chiyākha nganāntāp eina ringsālala, athumwui lan athumna profit double thāda henlei hen matailāk eina samphangda khalei hi khipāwui lan khala jiakha kachām khangaibing, rumeinaobing, khangazanabing, lui khavānaobingwui lan chieina athum shāngkakhuina wo. Ithumwui society li chithā zangsāpai, mazangsāpai, i chi matheithura. Kha Varivarāwui tuina chi mamashungmana, chi Varivarāna ningkachāng maningmana kaji hi Amosna chi kahāngna wo. Arui ngathor ina thumsāda mi akha khanili kathā hāngkha, thāda hāngni jiva. Khanaowali speaker masangsakluimara kaji rāsāra papampai kaji hi thāda hāngsangkhangai sāna. Khiwuivang eina hithāhao khala jiakha, ithumwui thāda example akha hāngsa. Ithumwui lan, ithumwui town hili business wui lan singda khalei hi mayangnaobingna singda khaleina. Lan singda khalei hi mayangnaobingna kashāng thāda shop, godown kachungkha leida khaleibing china Tangkhulnaobingli lan athumna business sālala athumli hiyākha hiyākha hi profit chimira kaji calculate sāzatlaga hailaga zatda khaleina. Yangsa jiakha athumva Vareshi maningmana, kha hāngsa Varivarāwui term eina hāngsa jiakha athum sāda khalei chi mamashung jina. Chili ishi Tangkhulnaobing, Vareshinao sāda khalei ishi Tangkhulnaobingna zangpai. Thākha chithāda sāda leiakha, or example akha sāda, paisa chi income chi thakmeida samphang khavaiwui vangda, nana makhamashung thāda, leiyor eina sālaga, na shāngkhuida leiakha, chi Varivarāna nali aja kahāngna wo, chi mamashungmana kaji kahāng kasāna wo. Hithāda kasāwui vang kashāngbing china shāngkhangai shāngkahaina. Hithāda kasāwui vang kachāmbing china chāmsangkhangai chāmsangkahaina. Natanglila, itanglila, kala as a whole yangsa. Kashāngbing chi shāngkhangai shāngda leiya, kachāngbing chila chāmkhangai chāngda lei. Hi vang eina kashāngbing chi nguida athumwui lan chi ungzangda lei, source chi ungzangda lei kaji maningmana. Zangsālapai, zangsālapai, i matheimana ya. Kha hili hāngda khaleiva hiva, ithumli First Timothy chapter 6 wui verse 10 li hāngda khalei hiva, khikhala jiakha, moreiwui angayungva lanli pheisāli leikashi china da hāngngaiya. Athumna sāda khalei khiwui vang eina khala jiakha, lanli pheisāli leishikahaiwui vangna. Kala ithumwui alungli hithāda sāda khaleila, pheisāli, lanli leishikahaina. Da maleishi chila, lan maleikha maringpailakha, pheisā maleiakha ithum kathāda shimkhur manage sāra, ithum zatda khalei shongza hi kathāda zatura. Hili hāngda khalei paiva, pheisā ungzang khavaiwui vang sakchanglāk eina hotnalaga, Varivara chili ithumna khorum kajipa chi, ithumwui mirinli number one priority hai kaji Varivara apa chili khanukli haihaowa kajina wo. Shingāli mahaila khanukli haihaowa. Lan samphangra jihaiakha Varivarana sālu kajipa chila nokhashap haowa. Lan samphangra jihaiakha Varivarawui ningkachāngpa chi masālala ei jishap haowa. Lan samphangra jihaiakha mi katei akha chili yongkei chila ei jishap haowa. Lan samphangra jihaiakha mi katei akhawui mirin chila sākhamangkei chilala ei jishap haowa. Chi nguiya da hāngchitheida khalei kasāna wo. Hili khiwui vang eina kumshat chihorāki kaji, Varivarawui tui nganākhavaiwui vang, khiwui vang eina kumshat rākazangra. Ithumwui society lila, ithumwui Tangkhul society lila, ithumwui Vareshilila, kathāda kumshat chihorā kazangra, rāngasak kazangra. Khipākha marāngasakngaimana. Chi mangshongla mashimānngaimara. Amoswui atam hili athumwui dharmarinwui zatda khalei shongza hila kashunglāk eina sāya da hānga. Phukaphayā ranu, lan kachikat ranu, hi sāranna vāranna da Moseswui law na kasokhai kashida, hi sāran vāranna da retsangkahai hi kashunglāk eina sāya da hānga. Athumna phukaphayālila phāmeikap kaji, yaruishang ranu, individual ranu, family ranu, kachikat chitharan phāmeikap kaji kashunglāk eina, okathui mikyan eina yangsei jiakha khangui akhala maleimana da hānga. Kha hili athumwui wuklungli khangui leikhaida leira kaji hi Amoswui lairikli kapā chi eina kathei samphanga. Amosna, nathumna outer performance, ayarli sāda khalei, phukaphayā ranu, kachikat ranu, Varivarawui mangāli khuikharā ranu, da nathumna sāda khalei chi, ayarwui mang eina sāda khalei chi, wuklungva makhao hailaga, Varivarawui tui tamchitheibing chila makhao papam, kala ashangvala makhaolaga, ning wuklungva mathāla ayarwui mang eina, pheisā lan khaleibing china athumwui khayā chi samphangkhavai, athum mikumowui mangāli favor chi samphangkhavai, athumna sāda khalei vāda khalei chi, Varivarawui mangāliva ningkakachaiya, hi Varivarana maningkachāngmana kaji Amos marānna Israelnaobingli kahāng tui pam samphang papamai. Ithumna Amoswui lairikli khayang chitharan, Varivarawui mangāli nathumna ningkakachai otsak sākahai, arui ithumna Amos, ithum tuipam akha khani pāngarumsei. Amos chapter 5 verse 4. Kaja Israelwui shimkhurli Prohona hithāda hānga, ili phāda ringthulu. Manglāli ringkhavaiwui vang, athumna phasāwui, mikumowui mayanwui khayāva chi phāthuihaowa. Chieina Varivarana hāngda khaleiva, nawui manglā ringkhavaiva nana phasāwui, mikumowui khayā, kala mikumowui kasopa chi, chi kaphā maningla, Varivara akachangla Varivara avā chili wuklung eina phāda kharinga mirin chili ringthulu kaji hi ithumna kapā samphangai. Kala Israelnaobingna Varivarāwui mangāli morei kasā hi henkhailāk haokida, nathumna iwui mangāli morei, Varivarāwui mangāli nathumna, Varivarāna nathumna iwui mangāli morei sākahai chi henkhailāk haokida, ina nathumwui mirinli nathumwui alungli ina kumshat khuirā kajina kaji hi ithumna Amoswui lairikli kapā chitharan kathei samphangai. Chapter 8 wui verse 1 to verse 3 li khayang chitharan, athei lukkhawui khamahā kaji samphangai. Lumkachāngli, lumkachāngwui, ina verse 2 wui B part chi pāmike. Chieina ina ngahānkai lumkachāngwui athei lukkha kathei. Chieina Prohona ili hānga, iwui miyur Israelwui tungli khangachang atam rāhaira, ina athumli chi mangacheimiluira. Varivarāwui mangāli Israelnaobingna morei kasā hi thāda Varivarāwui khangkhami chukhami chili limit sāhaokida, henhaokida, ara atam hi Varivarāwui malungkhavāt, Varivarāwui judgment, Varivarāna mashun hina, khangui chi hina da otsak eina hāngchithei kaji atam rāhaira da athumli hāngchithei kasā kasāna. Ithumwui ringda khalei shongza hilila chikathāla rāpai, chikathāla rāhaowa kajila machuk kaji kasāna. Varivarāwui tui shāshon haokida, Varivarāwui tui Bible tamchithei hila nganāshon haokida, sāngnāya, shināya, awui chi mashunga, awui chi mamashungmana, ana hithākahaina, hithākahaina, ithumli semsākahaina. Kha kachangkhat manglāli Varivarāwui tui chi mizā zangda leila kaji hi ngahānngai kaji kasāna. Naoshinaobing ranu, khararnaobing ranu, khangatei maleimana. Ithum Varivarāwui tui chieina ngasoda ring kachangkhatta leila kaji hi ngahānngarumngai kaji kasāna. Ithumna worship sāda khalei hi kashunglāk eina sāya. Ithumwui church wui administration li zangda khalei ithum ranu worship kasā chitharan, flow chi makaikhavai vang, tui kahāng chi chālāk eina mina nganākhuikhavai vang kachungkha hānga. Yarui shangli yada kazipkahai chitharan, chālāk eina i yaruili pamda lei, i chi sāranu kaja kashuda sāya. Kha na iwui wuklungli kapeo kazang chitharan, kachangkhat Varivarāwui tui chieina ngasoda ringrākda leila kaji hi, na iwui manglā chi ringkhavai Varivarā a chili phākachangda leila kaji hi ngahānngai kaji sāna. Apong akhali machuksa jiakha, ithumwui shimkhurli kala individually, as a whole eina, mik eina kateiwui maningla, manglāwui kumshat rāhaowa kaji hi thāda i ningmaonglāka. Khiwuivang eina ina chi hāngshok chi, yonsālapai, nguisā, mashungsālapai. Varivarāwui tui chi nganākhangai chiwui science li kahāng chithāda, chaona kungrālu mangkhavai rikachang phākazat thāda, phākazat mi machungthuhaida kaji hi, thāda chi hāngkhangai sāna. Na Varivarāwui tui nganākhuiga, nganākhuilaga iwui mirinli relate sālaga i mashungkhuiga, i mirin mashung shitkasanga shongza hili, iwui mik eina katei chieina maringla shitkasanga shongza chieina, kharing hili iwui mirin shongza mashungmeikhavai i chi nganākhuiga. I Varivarāli ngahānkhuiga, i chi phākhuiga kaji manglā kayākha zangli khanajang kaji hi ngahānkhangai kasāna. Khangahān kachungkha leida leiya. Khangahān kachungkha sā chieina i kachunghaira kajila maningmana, phāmānda zatda khaleina. Manglāwui kumshat kharā, arui ithumna Amoswui lairikli khayang chitharan, khiwuivang eina manglāwui kumshat chili hānglaga ithumna hithāda yangsi. Manglāwui kumshat kharā tharan, kakhanang kakazā, sākakhayang, machākhangarok, kala phākakharek, kateiwui vang matheikami, hāngmachinlala mashākhami chirāya da hānga. Nawui family lila zangsāpaiya. Hāngmachinlala mungtālui kaji kathā mi. Ngakai khangarok, rot khamarai, phākakhaning, okathuiwui lan chieina ishaphaira da kharing, ithumwui alungli makazang malei, maningmana. Chi zangda leiakha manglāli kumshat sāda lei. Varivarāwui tui nganākhavai nawui akhanā chi mashāda lei. Khanā chi mashāda kida wuklungli mazangserrāthura. Vareshi sālaga manglāli chithāda ringhaoni chi, ithum after 5 years kathāda, after 10 years kathāda Vareshi sāsāni khala chang kaji wukhananglāk eina machuklaga. Ithum Vareshi kasā hi, hikathāwui vang Vareshi masāsa. Phākakhaningwui Vareshi masāsa. Chi khangaina nathumli phāningsāraira kaji maningmana. As a whole Tangkhul hāngda. Ithum mathuknguiya. Varivarāwui mangāli ngareiung ngayiya. Ithum Varivarā pāli phāngayiya. Varivarāwui tui chi khi kahānglāk khala chang kaji, ali kahāng nada, iliva mahāngla, machila, ili Varivarāna khi kahāng khala chang kaji hi, Varivarāwui mangāli nguiri eina, Maryna Jishuwui pheizingli Varivarāwui tui khanganālaga nganākathei chi attitude darkar sāhaira ishi Tangkhul as a whole. Ishi Hunphun hāngsa jiakha, Varivarāwui mangāli chikathā attitude darkar sāhaira. Manglāwuili kumshat rākahai chitharan, Varivarāwui tui makashā chitharan, phasāna yuihaowa. Phasāwui ningaina yuihaowa. Chitharan, example hānghaoga, chiwui group chili khi kahāngla maningmana, kha group chi mashungkhuingayi da kahāng sāna. Khamong kazāpa china mataimeihaowa. Ari arai kashaipa china mataimeihaowa. Varivarāwui otram ngathada khalei ari chili bichar kasāpa china mataimeihaowa. Nawui family chithāda ringda leiakha, kumshat rāda lei. Kumshat kharā chili tangmangding eina ringda leiya kajina. Naoshinao khipākha tangkhamangli ot kaso kha mavāngai jida. Na tangmangding eina leida leilaga, nali Varivarāna hoira, na chi sālu, chi sālu da kayākha hāngsālala, nawui wuklungpa chiva Varivarāwui eina katāvali leida leiakha, nawui manglāva tangmangding eina thida leiakha, na thingthing hāngsālala makhuisangrarmara. Ithumwui shimkhurli, Varivarāwui tuili mangāli mahaila, chili mamatung ngasakla, nawui phasāwui shimkhur ningai chipa china yuida ringda leiakha, nawui shimkhur chi manglāli kumshat rāda leiya. Kha Varivarāva chang Amos lairikli khayang chitharan, chapter 9 wui atanglam chili khayang chitharan, Varivarāva lukhamashan lei chi. Latluishitda hanluishit khavai promise la mikapamda. Kha ithumna hithāda ringda khalei hi, kachangkhat Vareshi sākachangsanei. Kumshat rākahaiya Vareshi masāsanei kaji arui ngathor hāngngai chi kasāna. Phungyo Baptist Church wui Sunday School hi Vareshi haophok katharwui eina haophok haina. Vacation Bible School hi 1980s atamli haophok haina. Vacation Bible School every year sāki. Tangtangwui contribution wui mangā chieina kashak eina sāsera. Naongarāli machot ngasaksei, shimli ungvālaga chot chichi eina mapazāmanei da ungvālaga mazat ngasaksei. Ithumna hili hāngmihaosei, ithumna hili ngarānmihaosei, avā avābingna, shimkhurbingna, kala Varivarāna kasak mida, kachungkha well wishers bingna zanglaga, hithāda VBS sungna shim kajina. Ajakum Athumla 19 to 22 hāngkahai chithāda, seihāla sāsangpapamhaira sāra, awungtangli 23 to 25 sāda leida khalei. Every year program na. Khiwuivang eina naongarābingli VBS sākhamida, Sunday school leida leilaga, khiwuivang eina sākhamida. Sunday school li marākakā naongarā chi, VBS li rākakā naongarā. VBS li rākakā chi, Varivarāwui tui tamchitheina wo, manglāli kumshat marākhavaiwui vang. Jishu hi khipākhala Varivarāwui leishi chi hāngchitheina wo. Ojāwuibing, ojāwui lungli matamchithei kathei, makakshung kachungkha vā lei. Church shong einala khavāt kachungkha leipapamei. Kha ithum tangtang kachida, ya, Varivarāwui mi chi semlāksāne kaji hi ning nganuichonhai sādala, chi atam chili Varivarāwui tui chi kipsangtitmisāne kaji hi every year chithāda seihā sāmamānlaga kasāna. Nawui shimkhurli kumshat rāda leiakha, ajawui Vacation Bible School kharā hi einana, Varivarāwui mangāli ngareiungda Jishupa chili phākhuilaga, sokhamipa chi, kazingraowui sokhamipa chi, manglāwui sokhamipa chi, chi samphang kapai atam ngasāpai. Naoshinao eina da, naoshinao chida nanai. Nana arui atamli ringda leilaga, nawui kharing chi Varivarāwui mangāli, manglāli thida ringda leiakha, na kumshat rāda leiakha, nawui arapa chi, nawui nao chi, nawui azāpa chi, chikathā mirin chili maringkhavai, na ingkarthui kachi atamna wo. Ithumwui society hi, khiwuivang eina ayarwui kaphao mina unglaga, hānglaga, laa sāra khamashung makhamashung maphākhuila shur kazatda. Manglāli darkar sāda khalei family wui eina, church wui eina, masamphang khararwui eina chili vākahaina wo. Chieina chipa chili mavāla, nawui family chi ngakuikhuisa. Tangwui naongarā chi ngakuikhuisa. Church wui naongarā chi ngakuikhuisa. Hili kahāng eina khipākashilila pinpoint kasā maningmana. Varivarāli khorumsa da tangli worship leisālaga maleilui kaji tangla zangpapam kahaida. Hili wuklung shina kaji chi phaningakha, maleiya sākha kasāra, leikhavai kathā phākhuipaisa. Leisālaga maleilui chi, worship program zangngaila marāzang chi, worship sāsa da hovāla maleilui chi, kathānara kashura. Thākha, manglāwui kumshat marāda leimala kajina wo. Manglāwui kumshat sāda rālaga, Vareshi sāda karanka survive sāvākida. Kumshatli mi thida. Manglāli thida khalei chi chiwuivang einana wo. Laga ava church. Laga ava church li kāngaisera chi. Member la sāda khalei. Tui chi ritnai yang, ina mahāngngaina yang, kha ina kahāng maningmana wo. Varivarāwui tuina kahāngna wo. Manglāli kumshat rāda khalei Tangkhul Vareshi mangasāla, Varivarāwui sokhami nganāntāp eina samkaphanga Vareshi ngasāsāna kaji hi hāngngailāk haowa. Khiwuivang eina, ithumna Sunday school li chiri ishi church wui adult worship kasā chitharan, children worship leiya, kala tangrei mayāmida tangrei hall chi chikāmida teenage worship leiya. Ithumna Varivarāwui tui kayākha hāngngaisālala, family environment pa china kumshatwui environment linghaomo, same ngarai chi ashon kajina wo. Laga hānghaokida shaokida miss phaptāya, jida. Kha ali influence sāda khalei chi, nawui family na chungmei influence sāda, naopa chi chotnāhaira da. Ila chotnāhaira da, ojābingla chotnā da. Manglāli kumshat rālaga Vareshina da mayarong eina maringrarmara sai. Nawui ringda khaleili, nguida leiakha, MSc lairikli ungpā leiakha chungmeida kathei samphangra. Nguida leiakha machungkhui haosāna. Khiwuivang, ithumna First Peter chapter 4 verse 17 li khayang chitharan, Varivarāwui bicharva, Varivarāwui mili first rāra da hāngda. Laga ava church, Manipur ava church, member sāda khalei, associate member sāda khalei, church li kāda khalei, Varivarāna nalila ngahānpapamra wo. Ithumwui ayarliva program hi mathālāk eina sāya. Yang, kashunglāk eina sāya. Varivarana resources mihaokida, lanwui shongna miwui shong ngatei ngateidala kashunglāk eina sāya. Kha, Varivarana hāngda khalei chi, nana mashāla, nawui phasāwui ning eina ringda leiakha, manglāwui kumshat nawui mirinli, nawui shimkhurli chi rāshunghaira kaji hāngkhangai kasāna. Varivarawui mangāli, makaphā hi kashunghaida ishi Tangkhul. Thāda morei kasā hi, thāda kashung chaohaina. Na ilava kashunglāk eina matheimana. Kha hiwui alung field li ot sāda khaleibing hili yangakha, mi akha chi, naoshinao akha chili chipatmikida, katharinna makhaleiya khararnao puihaida. Thākha manglāli kumshat marāmana da hāngpairala? A phasāwui eina ringda khalei maningmala? Phasāwui eina kharinga chiva manglāwui kumshat rāda khaleina. Ithum Varivarawui mangāli phākakhaninga maningla, ayarwui Vareshi masāla, hāngda khalei chili lungleitei eina manganākasanga masāla nganāsanglaga, Varivarawui mangāli ithum mashungkakhuiya Vareshi ngasāsa. Ithumwui alungli, ithum minority na, society khangatei, group khangateili yangakha, kha ithumna mashungkhuihaiakha, ithumwui yurwui shongzala, ramwui issue la, family wuila, individual wuila, Varivarana ithumli mashungmikida, nawui manglālila, nawui shimkhur rinlila, kazai rānganon kahai thāda leida khalei chi, amarei kachikhala da manāmilaga, manāshokmi kaji Varivarawui vangva sakkhana maleimana. Kha, manglāli nana thida leiakha, nawui shimkhurli, nawui mirinli, nawui tangli manglāwui kumshat rāda leiakha, kazai rānganon kahai chi marmeida nganonhao kajina. Khipāna manāmikida amarei chi, khipāna phāmikida. Varivara maningla, ithum mikumowui mirinwuili nganon kahai khipākha maleimana. Varivarana hānga, nathumwui vang masākharar kaho chi lei, iwui vang masākharar maleimana. Iva sāshapana da kahānga Varivarana. Ithum Varivarawui mangāli mashungkhuisa. Ithumwui naongarāli ithum maringki theirarmana. Khiwuivang eina? Kumshat rāda leiya. Ngahomkhui khangai, mangkhui khangai, shaikhui khangai, apāng eina singkhui khangai, ningkaphaning chi hāngkhuilaga otsak eina sākhui khangai, phasāwui ningla yuihaoda manglāli kumshat rāda leiya. Iva chi hānghaoga, khiwuivang eina khala jiakha ithum manglāli thida lei. Varivarawui tui chi kayākha shida hānglala, shāshālala mashāmana. Wuklung mararshap eina lungleiteida eina pamserda lei. Jiakha kazāda khangahān kārada ya, phei kathangrada, otsak eina masālapai, kharing chi chāda lei. Chithāda ringda leiakha manglāli mathuk maraola? Mathuksa ithum, Varivarawui mangāli rāsa. Nawui mangā mirinli na chithāda ringakha mamathuklākmara. Kahor khipākhala kaji matheimara. Tangkhamangli ringchonmara. Na chithāda Vareshi sāsālaga chikhurli vāzangngaila? Tui chi ritnai chang. Kha chi ithumwui vangva chi phaninglaga ringmi jina. Ithumwui church member pup pup thidada leiya. Nala ila vāzangser jina chiwui atam chili. Kha na i mathiranglaga manglāli kharinga Vareshi ngasāsa kaji hāngngai chi sāna. Chithāda sāda ithumwui naongarālila manglāli ringngasaksa. Phasāwui nganānda kahai mang maningla manglāla nganānda paina ringsa. Tangkhul Vareshi sātheilāk eina sāsa. Varivarawui mangāli khamashunga attitude leilaga Vareshi sāsa kaji hāngkhangai sāna. Varivarana ngachonmiranu, kha manglāwui tui hāngda khalei chi shālaga chili kahāng nganāda kharinga Vareshi ngasāsa kaji hānglaga chieina kupsanghaoga, Varivarana somiranu. Ningshishiya Miss Oyorinam Thaoli. Vareshi akha sāda kathāda okthuira kala khi sāphalungra, khi masāmara kaji tongli tharzari kala ngaruirik eina tamchitheimihai chiwui vang ningshi kala Varewui sokhami chi tāshungmiranu, kala ministry la mangā vāmeiranu kaji hāngchiphunhaina. Ala ara program na kupsang kida ithum, kupsang mamānao kida ithum kupsang paisāra, kala khangachang laa hi KL number 47 hi sāngarumra. Oh, sorry, kachigat laa hi KL number 47 hi sāngarumra, kala kachigat seihā hi Rose Engleng na sāmira. Kachigat laa hi KL number 47. Phākhuiakha choir pāshina thanyornu, yaruina pamhaosa. chikat kahai lan saikorawui vang huimashungda Vareli seihā sāsa. Ithumli kasā Akhava, Avā Varivara, nali ningshida huimashungda seihā sāli kho Avā Varivara. Nawui naongarā ithum saikorali, nawui kathar church thang rāmida, ichichāli mikahai kaphang samphangda Varivara, nawui kathar church hi rāchikatda lei kho Avā Varivara. Ithumwui kachikat hi Proho nana khuimilu. Avā nana chikatda khalei ithumli Varivara samphang ngasāda, kachichāwui akhao eina sinā lupā langla chikatri kho. Avā chikat kahai ithum saikorali somilu. Kala chili langmeida, ithumna shikai kaida, samkaphanga shikai mathāmeikap kaji eina, nawui kathara apamli rāchikatda lei kho Avā, chikat kahai mi kachivali somilu. Kala chili langmeida, ithumna ahāng khuivāda, Varivara samkaphang athei shirei chi, ithumna nawui kathara apamli rāchikatda lei kho. Proho, chikat kahai saikorali nana khuimine da ningai reireo chikat kahai mi kachivali Proho nana khuisomilu. Kala chili langmeida inaongarābingna athumwui atamla yangla chikatda, Avā nali otram ngathānmihaira kho, athum saikora chi somida, athumwui mirin, athumwui katam kashi saikorali Varivara nana khuisomilu da chiwui vang inaongarābing vang seihā sāda kapom. Chili langmeida Avā, chikat kahai lan hi ara nawui wungramwui vang ithumna horsanghaoga, hakmahālāk eina shichin kakhuiya lan akha khangasā ngasāmilu da saikorawui vang ithumli ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui ming singda kapona. Amen. Khangachang laa hi 181 sāngarumra kala machang sangphai vang ishi Associate Pastor Sir Thukwinga sālaga sāda program hi machang sangra. Chi matāchaoranglaga, program khuimihai kala shuruk khuimihai saikorali ningshi kaji hāngngai kala program mapung phāngasaka rākahai nathum saikoralila ningshi Varena sokhami chi tāshungmiranu kaji hāngchiphunhai. Ara yaruina 181 hi phākhuiya kha saikorana khayākshi eina ningkata sāngamsei. kachivali khaleiya Varivara, phasāwui kazāt kazāda khaleiya athumbingli, manglāwui kazāt kazāda khaleiya athumbingli, ningwui kazāt kazāda khaleiya athumbingli, kala okathuili kachikathā kashai kashatwui alungli ngaphumhaoda yamshok khavai nganurda khaleiya athumbingli, ithumli leishi khamili langmeikharda, mataimeikharda, athumlila somida kakhang mathot milu, kharai milu, khavān milu, kachiho milu. Ithum saikora manganur pamla, makhanang pamla, makazā pamla, rip rip eina pingmei pangmeida nawui vang ot sāke, lumashan milu. Nana hāngkahai, shākhuikahai eina matanghaila, ringshok kashapa mi avāva sāmilu. Yaolu da hāngkahai athishurda yaoluke. Kateokha khayaowa china kateokha hatra, kachungkha khayaowa china kachungkha hatra da hāngkahai chithāda, nawui kahāng nganāda, ithum yaoda, manglāwui athā yaoda, manglāwui athei thāda mi avāva sāngasakmilu. Sāki kaji saikora sāchang haowa da, apam hiwui eina ithumli ningkhanganung eina chihomi khavai, program haophokda kupsang khamiya, kala ithumli horkahai masāla atam kachida thimkida khaleiya Jishu mingli seihā kasāna. Amen.